cara menutup kap mobil ya guys. Sebelum kita mulai, alangkah baiknya klik tombol subscribe di bawah ini ya guys, agar channel saya berkembang lagi ya guys. Oke, baiklah, kita akan lanjutkan untuk tutorial cara menutup kap mesin mobil yang benar ya guys. Ada beberapa orang yang kadang-kadang masih salah menutup kap mobil ya guys ya. Kita lanjutkan ya guys. Ada kita coba buka kap mesinnya dulu ya guys. Sini guys. Untuk tombol kap mesinnya di sini ya guys. Ada di sini ya guys. Kita tinggal tarik aja ya guys. Akan kebuka di sana ya guys. Oke, kita lanjutkan. Terus kemudian untuk membukanya seperti ini guys, di sini guys. Untuk membukanya di sini sudah ditarik tombolnya, terus kemudian kita angkat, ada tuas di sini ya guys, berbentuk tuas. Kita angkat sedikit, stop, baru kita angkat. Ini guys. Baru kita terus kemudian untuk cara menutup yang benarnya kita akan berikan tutorial ini ya guys. Biasanya teman-teman yang masih baru, yang belum mengerti tentang mesin mobilnya seperti ini guys, itu salah ya guys, jangan biasakan seperti ini. Jadi untuk yang benarnya seperti ini guys. Kita buka dulu. Kita buka ya guys. Terus untuk menutupnya seperti ini guys. Kita taruh sini, kita tekan. Itu baru benarnya ya guys. Jadi kesimpulannya adalah untuk menutup kap mesin mobil ini jangan dibanting ya guys. Kalau dibanting akan menimbulkan getaran pada mesinnya, akan cepat rusak. Jadi yang benarnya seperti itu ya guys. Oke, baiklah teman-teman, itulah sedikit tutorial dari Datmo.id untuk cara menutup kap mesin mobil ya guys, agar baik dan benar ya guys. Demikianlah, terima kasih, semoga bermanfaat. Jangan lupa klik tombol subscribe di bawah ini ya guys. Sampai di sini dulu dan salam otomotif ya guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.